Umbono uhlasimlisa umzimba nokhwanqisayo equnu, amadoda amane nabasetyhini abathathu badutyulwe lwangcolungele. Imizimba yabo ibhaqwe inkondekazi engumnikazi walomzi. Uthi uve izithonga zompu kwizithuba zikabhadakazi kodwa wayakukhangela ekuseni. Abahlali bona bathi ziziyobisi zonke unobangela walento. Ayayazi bakuthengisa drugs. Ababamba namhlanje baphume ngomso, ababambe namhlanje baphume ngomso. Hayi abantwana bethu bona baphelile zi-drugs. Unathi Ncedani ubhujelwe ngabantakwabo ababini usakhele nonkululeko kwakunye nomzala wakhe koluhlaselo. Kubhlungu ke noba bengabulawanga zi-drugs but babengafanga because of into edibanisa ne-drugs, ukuswelekelwa akubakho mnandi. Ukanti kuthandzeka kubulewe amalungu amathathu osapho lunye, inkondekazi, intombi yayo kunye nomzukulwana wayo badutyulwe babulawa. Esiseleko senzeke kufuphi nosapho lwakwamxada nalo olwadutyulwa labulawa ngoNovemba wonyaka ophelileyo. Isiphatha kabuhlungu kakhulu. Kushiwa ifamily yonke ngexesha elinye. Kuthiwa zithe tshitshilili iziyobisi kummandla waseMthatha. King Sabatata lengelo. Siyalunida ungenelelo ngakumbi national amapolisa afocuse kakhulu azasincedisa ukususa le crime engaka related with the drugs. Kwesinye isiganeko esahlukileyo phayiqunu kudutyulwe ke abantwana abayi-7 nalapho kuthiwa kungene abarhanelwa babadubula, nalapho isiseka abana sikasazi, kodwa ke nalapho sivuleke amatyala okubulala. Emva kokudutyulwa kosapho lwakwamxada, umphathiswa wamapolisa uBhekicele wathi kuza kuphuculwa isikhululo samapolisa eBhityi ukuze sikwazi ukuqubisana nolwaphulo-mthetho kulo mmandla. Kwindaba ze-SABC, ndingufundiswa Mhlekude, eBhityi.